vamos a utilizar un estetoscopio que tenga membrana y campana. Les recuerdo que nosotros en la parte auricular, si lo ponemos lateralmente, las olivas auscultatorias van hacia adelante y tienen que ubicarse según la dirección de nuestro conducto auditivo externo. Acuérdense, van hacia adelante. Y yo lo pongo así para que estén alineados con mi conducto auditivo externo. La primera cosa que tengo que hacer para auscultar es localizar el choque de la punta. ¿Por qué? Porque voy a buscar el foco mitral auscultatorio. El foco mitral auscultatorio es donde se localiza el choque de la punta. ¿Cómo lo vamos a hacer? Primero, nos ponemos a la derecha del paciente. El paciente en decúbito dorsal. Lo primero que hacemos es poner la mano sobre el hipocondrio izquierdo, hipocondrio izquierdo. Ponete en el hipocondrio izquierdo. Así, Hernán. Sí. Ahí ustedes ven que tocan las costillas. Ahí suben la mano, la van subiendo, desplazando el músculo pectoral, el platón mamario en el hombre y en la mujer, y la grasa en las personas obesas. Lo suben y dejan la mano de plano. Cuando localizan el choque de la punta, ponen los 4 dedos y después tratan de localizarlo con la menor cantidad de dedos posible. Si no lo pueden palpar, en decúbito dorsal, poniendo la mano, venimos. El hipocondrio izquierdo, subimos el platón mamario, el pectoral y la grasa, levantamos las estructuras, hemos quedado bien sobre la parrilla, presionamos. Si queremos ponerlo en evidencia, podemos hacer 2 cosas. Pedirle al paciente que inspire, que expire y mantenga la apnea expiratoria, o sea, se quede sin respirar. Entonces, ahí se acercó el choque de la punta a la parrilla torácica y la puedo localizar. Entonces ahí lo localizo con. La otra que puedo hacer, por favor, giren al paciente en el decúbito lateral izquierdo, apóyenlo, háganlo girar, que se ponga. Para poder hacerlo girar, ustedes le tienen que hacer que doble las rodillas y gire todo el cuerpo. Ahí se va a acercar el choque de la punta a la pared torácica. Y ahí van a localizar el choque de la punta. Entonces, expirando y girando hacia la izquierda en el decúbito lateral izquierdo de Pachón, acercamos la punta del corazón. Bien. Hemos localizado el foco mitral auscultatorio. En el foco mitral auscultatorio, ustedes van a escuchar con mejor intensidad, anoten, el primer ruido cardíaco, el tercer ruido por ventrículo derecho y el soplo de la valvulopatía mitral, tanto la estenosis mitral como la insuficiencia mitral. ¿Puedes repetir, profe? Sí. Primer ruido cardíaco, tercer ruido izquierdo, o tercer ruido por ventrículo izquierdo, el soplo
de la estenosis mitral, el chasquido de apertura de la mitral y el soplo de la insuficiencia mitral. Es normal, y ahora pido que ausculten y me digan cuál es el ruido que en el ápex se escucha con mayor intensidad. Ubiquen el ápex, pongan primero la campana. La campana tiene la ventaja, exactamente, yo ubico que esté orientado el sistema auricular con la campana, haciéndole pequeños toques, y lo estoy escuchando. Cuando yo escucho, asiento. La membrana, que es la parte plana, tiene la posibilidad de profundizar y hacer mucha fuerza. Entonces, en las personas obesas, yo puedo presionar y acercar el estetoscopio al corazón. Entonces, yo puedo presionar, la campana la puedo presionar, a la membrana no. Perdón, la membrana la puedo presionar. La que no puedo presionar es la campana. La campana la tengo que apoyar. La campana es la parte hueca. La membrana sí, la voy a apoyar para profundizar mi auscultación. Bueno, en ápex, todos, por favor, escuchen y díganme cuál es el ruido que es de mayor intensidad. Y también la pregunta que le hago, ¿cómo me doy cuenta cuál es el primer ruido y cuál es el segundo ruido? ¿Cómo sé cuál es el primer ruido? Doctor Cristian Luna Castro, habilita el micrófono. Doctor Mario Páez. No, ¿Cómo no sé. sé? Yo identifico el primer ruido porque coincide con la onda del pulso. Entonces, en la técnica de auscultación, siempre yo voy a estar con la mano izquierda tomando el pulso y con la mano derecha dirigiendo el estetoscopio. ¿Por qué? Y porque siempre voy a estar marcando el fenómeno sistólico. Todos los fenómenos sistólicos coinciden con la onda del pulso. Si yo quiero saber que tengo un soplo sistólico, tiene que coincidir con la onda del pulso. Si no coincide con la onda del pulso, tengo un fenómeno diastólico. Entonces, el primer ruido es un fenómeno sistólico. El segundo ruido es un fenómeno diastólico. El tercero y cuarto ruido son fenómenos diastólicos. El único fenómeno sistólico es el primer ruido. Bueno, ausculten. Díganme en ápex cuál es el ruido que se escucha con mejor intensidad. Es el primer ruido, profe. Muy bien. Eso es lo normal. Que coincide. Coincide con la onda del pulso. Eso es normal. Después del primer ruido, suele venir un pequeño silencio. Después suele venir el segundo ruido y después el gran silencio. En ápex, a veces, el pequeño silencio o silencio sistólico está ocupado por un soplo holosistólico de insuficiencia mitral. El segundo ruido es de menor intensidad y a veces en la diástole, en ápex,
puedo encontrar chasquido de apertura de la mitral, soplo mesotele-diastólico de estenosis mitral. Puedo encontrar el tercer ruido, que es mesodiastólico, y es de ventrículo izquierdo, y puedo encontrar el cuarto ruido, que es telediastólico. Todos estos fenómenos diastólicos no coinciden con la onda del pulso. En Apex, lo que coincida con la onda del pulso va a ser el primer ruido, y si tengo un soplo, va a ser un soplo holosistólico de insuficiencia mitral. ¿Bien? Bueno, después que ya me fui del Apex, ahora nos vamos a ir al foco aórtico. Para el foco aórtico, salgan del esternón. Del esternón me voy a correr a la derecha, marginoesternal, y ahí sí tengo mamas grandes, grasa, tengo pectorales grandes, lo voy a partir desde el esternón y me voy a ir al segundo espacio paraesternal. Y ahí voy a poner el estetoscopio. Y ahí voy a poner la membrana. Y díganme, ¿cuál es el ruido que se escucha con mayor intensidad? El primer ruido coincide con la onda del pulso. El segundo ruido es el que no coincide. Entonces, en el foco aórtico, lo normal es que sea el segundo ruido. Díganme si lo están escuchando. ¿Sí? ¿Es más intenso el segundo? Perfecto. Eso es normal. Si yo tuviera en foco aórtico, un segundo ruido, que es el que no coincide con la onda del pulso, de menor intensidad que el primer ruido que coincide, eso puede estar hablándonos que tengo hipotensión arterial. ¿Por qué? La menor intensidad del cierre de la sigmoidea aórtica, que es el segundo ruido, puede deberse a hipotensión arterial. ¿Entiendes? Entonces, esa es una de las causas de disminución de la intensidad del segundo ruido. Bueno, ustedes han visto, en Apex el primero es más intenso. En el foco aórtico es más intenso el segundo. Ahora vamos a ir al foco pulmonar. Del esternón me corro al paraesternal izquierdo, segundo espacio. Pongan el estetoscopio ahí. Y díganme, ¿cuál es el ruido de mayor intensidad? ¿El primero o el segundo? El segundo. Muy bien. Ustedes han visto que en los dos focos, el aórtico y el pulmonar, el segundo ruido es más intenso que el primero. Ahora, me van a comparar la intensidad del segundo ruido componente aórtico con la intensidad del segundo ruido componente pulmonar. Comparen el segundo ruido componente aórtico con el segundo ruido componente pulmonar. ¿Cuál es más intenso? En un adulto, es común que el segundo ruido componente aórtico
sea más intenso. En un niño y en un adolescente es más frecuente escuchar el segundo ruido, componente pulmonar, de mayor intensidad que la aórtica. Pero, ojo, si yo tengo segundo ruido, componente aórtico en un adolescente muy intenso, mucho más intenso que el pulmonar, lo mismo en un niño, puede estar hablando de que tiene hipertensión arterial sistémica, porque la hipertensión arterial sistémica me aumenta la intensidad del segundo ruido. Si por el contrario, en cualquier persona, el segundo ruido, componente pulmonar, es más intenso que el componente aórtico, me puede estar diciendo de que tiene hipertensión el sistema pulmonar. Y es una manera de reconocer la hipertensión pulmonar primaria, la hipertensión pulmonar secundaria, el corazón pulmonar crónico, ¿sí? Y todas las causas que suben la presión del sistema pulmonar, que es lo que tienen: aumento de la intensidad del segundo ruido, componente pulmonar, y me doy cuenta, porque cuando lo comparo con el componente aórtico, es más intenso en el foco pulmonar el segundo que en el foco aórtico. ¿Vamos? Bien. Después vamos a ir al foco tricupídeo. El foco tricupídeo es sobre el esternón. Cuando termina el mango del esternón y aparece el apéndice cifoide, me vuelvo un poquito para arriba y ahí pongo el estetoscopio. Es el foco tricupídeo. En el foco tricupídeo voy a escuchar primer ruido, componente derecho. El ruido de mayor intensidad. Por ahí también puedo escuchar el tercer ruido, componente derecho. El soplo de insuficiencia tricupídea. Y puedo escuchar el soplo de la 6D, comunicación interventricular. Después voy a utilizar dos focos, que es el foco de R, tercer espacio, márgino esternal izquierdo, donde es el lugar de máxima ocultación del soplo de insuficiencia aórtica, que es protodiastólico. Es el foco aórtico anatómico, o foco de R. Ahí se escucha con máxima intensidad el soplo de insuficiencia aórtica. Para poder escucharlo, yo lo pongo al paciente sentado, inclinado hacia adelante, y el soplo se profundiza y se hace más intenso. Y si yo le hago hacer handgrip, que es cerrar los dos puños con fuerza, así, aumento la impedancia aórtica y aumento el reflujo.
el soplo aumenta de intensidad. Hay otro foco, que es el foco mitral anatómico, que es margen esternal, cuarto espacio del lado izquierdo. Se llama foco mitral anatómico y ahí es el lugar para escuchar la insuficiencia mitral y el cuarto ruido izquierdo. Ahora, yo les voy a hacer que ustedes repasen, vayan a ocultar, díganme qué es lo que escuchan y les voy a decir qué se escucha y en qué momento en cada uno de los focos y con qué estetoscopio. Empezamos de nuevo. Localizamos el choque de la punta. Ese foco es el foco mitral auscultatorio. Coincide con el choque de la punta. Lo quiero ubicar, lo hago estirar al paciente o lo lateralizo sobre el lado izquierdo. En ese foco voy a escuchar con máxima intensidad el primer ruido cardíaco. Puedo escuchar un soplo sistólico o holosistólico de insuficiencia mitral. Va a ser holosistólico, ese va a ser el foco de máxima auscultación, se va a irradiar a la axila izquierda y no se va a irradiar al cuello, y es holosistólico. En el ápex, en la diástole, puedo encontrar chasquido de apertura mesodiastólico de la estenosis mitral, rolido mesodiastólico y refuerzo telediastólico de la estenosis mitral. Puedo escuchar un tercer ruido por un ventrículo dilatado. Hoy me preguntaban cuál era la diferencia entre un tercer ruido patológico y un tercer ruido fisiológico. El tercer ruido patológico es persistente, permanente en todos los latidos, en cualquier posición y no desaparece. El tercer ruido fisiológico es intermitente en el tiempo, a veces lo escucho, a veces no lo escucho. Varía si cambia de posición el paciente y varía si el paciente respira profundo o larga el aire. Esa es la característica de un tercer ruido normal o fisiológico. El tercer ruido patológico es persistente, se escucha siempre y se debe a que el ventrículo izquierdo está dilatado. Bien. En ápex, nosotros también vamos a escuchar el galope por ventrículo izquierdo. Galope por tercer ruido izquierdo. ¿Qué componentes tiene un galope? ¿Cuáles eran los componentes del galope? ¿Se acuerdan? Cualquiera que me diga. Sí, muy bien, Hernán. Algo así. Muy bien. Tiene, anoten por favor, tiene visualización de una conmoción precordial con tumulto cardíaco, se ve el latido diagonal, se ve el movimiento. El paciente tiene
taquicardia con taquifigmia. Al primero y al segundo ruido se le adiciona o un tercer ruido, o un cuarto ruido, o un tercer y un cuarto ruido, y cuando lo auscultamos, esto, debido a la taquicardia, tiene cadencia de galope. Porque, escuchen, tum-tatum, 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 primero, segundo, tercero, tum-tatum, tum-tatum. ¿Eso es galope? No. Tum-tatum, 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 tum-tatum. Con la taquicardia aparece la cadencia de galope. El cuarto ruido está más cerca que el primero. Entonces, si bien es diastólico, parece como si fuera una duplicación del primero. Y se escucha. Turum, ta. Turum, ta. Cuarto, primero, segundo. Turum, ta. Turum, ta. Turum, ta. ¿Es galope? Turum, ta. Turum, ta. No. Miren ahora. Turum, ta. Turum, ta, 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 turum, ta. Adentro. Y ahora miren. Tercer y cuarto ruido. Turum, tatum. Turum, tatum. Turum, tatum. Turum, tatum, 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 turum, tatum. Ese es un galope. Con la conmoción precordial y con la visualización de tumulto cardíaco. Con taquicardia y taquifigmia. ¿Ok? Eso es galope. ¿Qué significa encontrar un galope? Es un signo guión de insuficiencia cardíaca actualmente descompensado. Signo patognomónico de la insuficiencia cardíaca descompensada aguda. Vamos al foco aórtico. En el foco aórtico vamos a escuchar el segundo ruido componente aórtico de mayor intensidad. ¿Sí? Eso es lo normal. Tiene que ser más intenso que el segundo. Ahí puedo escuchar el clic sistólico de estenosis aórtica. El soplo holosistólico de estenosis aórtica. Ese soplo holosistólico, mesosistólico de estenosis aórtica. Ese soplo mesosistólico de estenosis aórtica es en serrucho, increscendo, indecrescendo, y se irradia al cuello, se irradia a las dos carótidas y se irradia al hueco supraesternal. ¿Se acuerdan del paciente de hoy a la mañana? Que les dije que había encontrado un soplo. Y ustedes me ayudaron a darme cuenta que era un soplo de estenosis aórtica porque me dijeron cuál era la localización de la máxima intensidad. Y yo le dije el foco aórtico y me preguntaron si se irradiaba cuello y le dije que sí. Entonces me dijeron es un soplo sistólico de estenosis aórtica. Perfecto. Y yo coincido. También les digo que era un soplo de estenosis aórtica de tipo valvular. ¿Saben por qué? Porque tenía clic sistólico. El clic sistólico es del tipo de estenosis valvular aórtica. Porque la estenosis aórtica puede ser estenosis subvalvular, valvular o supravalvular. El único que tiene clic
que es un ruido seco al principio de la sístole, que está localizado en el foco aórtico, que no se irradia porque es un ruido de poca irradiación, pero es intenso en el lugar, se escucha turujta, turujta, turujta. El tu, ahí, que es un ruido muy seco, seguido del soplo, da comienzo al soplo, es el clic sistólico. Está localizado acá. Turujta, turujta. Y aparte, si ustedes me hubieran preguntado, yo le hubiera dicho que era una estenosis aórtica moderada. ¿Por qué? Los soplos, como todas las cardiopatías, no, el frémito no tiene nada que ver con el estadio evolutivo. El frémito te dice que es una patología orgánica. Entonces, la estenosis aórtica orgánica va a tener frémito. ¿Ok? No importa si es leve, moderada o grave. ¿Por qué? Porque es orgánica. Ustedes tienen que saber lo siguiente. ¿Qué quiere decir que es orgánica, profe? Disculpe que me interrumpa. ¿Cómo? ¿Qué quiere decir que es orgánica? Es orgánica cuando la alteración se debe a un problema de estructura, o sea, es un problema estructural. Hay un cierre que genera estenosis. Yo puedo tener un soplo sistólico a nivel aórtico de tipo funcional sin que exista un problema estructural. Por ejemplo, la insuficiencia aórtica te genera mucho reflujo. Cuando la sangre tiene que salir, en vez de sacar 70 mililitros por cada latido, saca 150, 160, y el orificio, que es un orificio normal, te genera una estenosis funcional. No hay un problema orgánico. La insuficiencia aórtica sopla por el reflujo en la diástole, pero también sopla por el flujo del hiperflujo transvalvular aórtico de una aorta que no está estenosada. Y en ese caso va a tener soplo, pero no va a tener frémito. ¿Te das cuenta? ¿Ok? Ese es el soplo sistólico funcional de estenosis sin frémito. Eso también es muy frecuente en los soplos sistólicos de la arteria pulmonar. Los soplos funcionales suelen ser ubicados en la arteria pulmonar en adolescentes y niños, que es la arteria más superficial y el lugar donde el paso de la sangre por un corazón normal y sin obstrucciones y sin defectos anatómicos se hace con ruido. Pueden tener ruido, es un ruido sistólico, pero no tiene frémito. Aparte del soplo, no están alterados ni los primeros ni segundos ruidos. Y no están alteradas la silueta cardíaca, no tienen tercer ruido, no tienen cuarto ruido. Son soplos funcionales y la localización es sistólica y a nivel pulmonar. Los soplos sistólicos pueden ser funcionales. Los soplos diastólicos son todos orgánicos. ¿Ok? Bueno, sigamos. Si ustedes me hubieran preguntado de la estenosis aórtica de hoy, si era leve, moderada o grave, yo le hubiera dicho es moderada. ¿Por qué? Les dije que tenía cuarto ruido, ¿se acuerdan? Una estenosis leve genera soplo,
pero no me genera hipertrofia. Es una obstrucción tan leve que la aurícula no tiene que hacer fuerza. El ventrículo no está rígido. No hay cuarto ruido. Cuando empieza a haber cambios estructurales y cambios funcionales, como por ejemplo la hipertrofia y el cuarto ruido, pero no hay ni complicaciones, ni falla de corazón, ya dejó de ser leve, empieza a ser moderado, pero todavía no es grave. Cuando hay complicaciones o cuando hay insuficiencia cardíaca, la valvulopatía es grave. ¿Está claro? Entonces, en una valvulopatía es leve cuando solamente está el soplo. Es moderada cuando hay soplo, cambios adaptativos, cambios estructurales, pero que no te generan ni complicaciones ni insuficiencia cardíaca. Y es severa cuando hay complicaciones o cuando hay insuficiencia cardíaca. ¿Está claro? Este paciente tenía una estenosis aórtica, valvular, porque tenía clic, moderada, porque tenía cuarto, pero no tenía síntomas, no tenía cardiomegalia, no tenía complicaciones, no tenía insuficiencia cardíaca. ¿Vamos? Bien. En el foco aórtico, lo que más tengo que ubicar es el soplo sistólico, mesosistólico que se irradia a cuello, se va a escuchar en las dos carótidas por dentro del esternocleidomastoideo. Yo giro la cabeza para el otro lado, expongo el esternocleidomastoideo, lo toco y lo busco ahí y después relajo la estructura del esternocleidomastoideo, porque la carótida va por el lado interno del esternocleidomastoideo. Entonces, lo ubico así, ahí lo ven al esternocleidomastoideo, yo pongo por dentro, giro la cabeza para relajarlo, y ahí contra el esternocleidomastoideo puedo tocar la carótida. Ahí pongo el estetoscopio. Lo mismo hago del otro lado. Giro para este lado, me voy para afuera, relajo y pongo la estructura. La otra es ponerlo en el hueco supraesternal, justo ahí sobre el esternón. El estetoscopio, miren lo que hago yo. Yo puedo meter mi dedo, hundirlo. Si bajo el cuello, traten de hundirse el dedo sobre la horquilla esternal, traten de meterlo al tórax, meterlo para abajo y que esté en dirección al mediastino. En las personas que tienen dilatación del callado aórtico, como por ejemplo en las personas que tienen estenosis aórtica o en las que tienen hipertensión arterial, se palpa el callado aórtico. No es normal palpar ahí el callado aórtico. Si se palpa, hay dilatación de la aorta. Yo sobre ese sector puedo poner el estetoscopio y puedo ocultar el soplo sistólico aórtico. Si yo escucho un soplo acá, un soplo acá, ¿qué puede ser? ¿Cuál es el único soplo que se irradia a cuello? ¿Cuál es el único soplo que puede llegar a cuello siguiendo la corriente? Muy bien, la estenosis aórtica. La estenosis aórtica es el único soplo que originado en el corazón se irradia en el cuello. Y tiene que estar en las dos carótidas.
Porque si la escucho en una sola carótida, puede ser una estenosis carotídea. ¿Entienden? Y es sistólico. ¿Cómo sé que el soplo es sistólico? Doctor Brión, ¿cómo sé que el soplo es sistólico? Coincide con el primer ruido y con el pulso, con la onda del pulso. Muy bien. Todos los fenómenos sistólicos coinciden con el pulso. ¿Cómo sé que un soplo sistólico coincide con el pulso? ¿Cómo sé que un soplo diastólico no coincide con el pulso? ¿Estamos? Bien. Sigamos. En el foco pulmonar voy a tener la posibilidad de escuchar segundo ruido componente pulmonar. Es el lugar para poder escuchar el desdoblamiento del segundo ruido. Ustedes van a hacer una prueba. Escuchen el segundo ruido y traten de ver si está desdoblado. Ustedes pueden aumentar el desdoblamiento del segundo ruido pidiéndole al paciente que respire profundo. Con esto van a retrasar el componente pulmonar y se va a aumentar el desdoblamiento. Entonces van a escuchar tum-ta, tum-ta, tum-tra, tum-tra. Tum-ta, tum-ta, tum-tra, tum-tra. Tum-ta, tum-ta, tum-tra, tum-tra. Tum-ta, tum-ta. El segundo ruido desdoblado, en vez de escucharse ta, se escucha tra. Tum-tra. Si yo lo quiero exagerar, le pido al paciente, quiero que también escuchen en este sector, que es el sector de la pulmonar, y quiero que me digan si ustedes tienen arritmia sinusal respiratoria. La arritmia sinusal respiratoria se va a acelerar con la inspiración, los latidos, y se va a desacelerar con la expiración. Entonces van a escuchar así. Tunta, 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 tunta. Tunta, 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 tunta. Tunta, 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 tunta. Tunta, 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 tunta. El primero y segundo ruido que se aceleran y que se desaceleran. Se aceleran con la inspiración, se desaceleran con la expiración. Háganlo. ¿Saben para qué sirve eso? ¿Saben para qué sirve eso? Para saber si el paciente tiene ritmo sinusal. Porque el único que tiene manejo vasovagal y responde a los estímulos del ciclo respiratorio es el nodo sinusal. Si yo tengo taquicardia supraventricular, fibrilación auricular, tengo aleteo auricular, taquicardia supraventricular, taquicardia ventricular, no van a tener variaciones con la frecuencia respiratoria. El único que va a variar es el ritmo sinusal. ¿Estamos? Bueno. Segundo ruido desdoblado en el foco pulmonar. También voy a poder escuchar el soplo sistólico de estenosis valvular pulmonar, el soplo sistólico de la hipertensión arterial pulmonar, el soplo sistólico
del hiperflujo de la CIA y el soplo diastólico de la insuficiencia pulmonar. ¿Cómo me doy cuenta que el soplo es sistólico o es diastólico? Doctor Marcos Rojano, tengo un soplo en la pulmonar. ¿Cómo sé si es sistólico o diastólico? Doctor Rojano. El soplo sistólico va a coincidir con la Con la onda. onda de pulso, Doc. Muy bien, muy bien. Bueno. Me voy ahora, ya fui al mitral auscultatorio, al aórtico auscultatorio, al pulmonar, que es auscultatorio y anatómico. Me voy al tricúspido, que es donde voy a escuchar primer ruido, componente derecho, que es más intenso que el segundo ruido. Ahí puedo escuchar el tercer ruido derecho y puedo escuchar el soplo de insuficiencia tricuspidia. El soplo de insuficiencia tricuspidia está localizado acá y no se va de ahí. Suele tener tercer ruido derecho. Y a su vez tiene latido de la pulmonar positivo. Es sistólico o holosistólico. En la diástole puedo encontrar el tercer ruido derecho. No existe estenosis tricuspidia. ¿Por qué? Porque el ventrículo derecho, la aurícula derecha y el tamaño del aurículo ventricular derecha, que es la tricúspide, es tan grande que nunca va a haber estenosis tricuspide. ¿Está claro? Entonces no existe un soplo de estenosis tricuspide. Si existiera algo que me obstruye en la diástole, tengo que pensar en un mixoma de aurícula derecha. Un mixoma es un tumor de la aurícula derecha que cae al ventrículo y en la diástole me da un ruido diastólico. ¿Estamos? Bien. Salimos de ahí, vamos al foco de Erb. En el foco de Erb voy a escuchar con máxima intensidad, el soplo de la insuficiencia aórtica. Y voy a escuchar primer ruido, un silencio, que es el silencio sistólico, y cuando esté por aparecer el segundo ruido, va a aparecer el soplo, porque el segundo ruido está muy disminuido de intensidad, porque la válvula no puede coaptar. Entonces se escucha tum, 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 tum es el primer ruido. El soplo diastólico. Es un soplo indecrescendo que comienza con el segundo ruido. El segundo ruido está prácticamente desaparecido. ¿Por qué? Porque las válvulas no coaptan. Al no coaptar y volverse insuficientes, no hay segundo ruido. A partir de ese momento comienza un soplo indecrescendo. Ese soplo tiene la máxima auscultación en el foco de Erb. Se incrementa con el Hangri. Acuérdense. ¿Por qué? Porque es un fenómeno de reflujo. De este foco, a veces también puedo escuchar el soplo en maquinaria del ductus. El ductus arterioso, conducto arterioso persistente, se escucha más o menos acá,
entre el segundo y el tercer espacio márgino external izquierdo. Y voy a escuchar. Parece un lavarropa. Si ustedes quieren escuchar un ductus, vayan a una fístula. En la fístula, la circulación de arteria a vena es tanto en la sístole como en la diástole. Lo mismo que ocurre en el ductus. ¿A dónde puedo encontrar una fístula para poder escuchar ese soplo sistodiastólico? ¿En qué pacientes? Doctora Celeste Pacheco, doctora Mariana Sousa. ¿En qué paciente puedo encontrar una fístula? En los que se están haciendo diálisis porque tienen insuficiencia renal crónica. Cuando tengan la oportunidad de ver un paciente que tenga insuficiencia renal crónica y tengan fístula, pálpenla a la fístula. Cuando la palpen, van a encontrar un frémito. Se van a asustar. ¿Por qué? Y porque van a tener una sensación vibrátil tan intensa que va a parecer como si le estuvieran haciendo cosquillas. Y ese frémito es un frémito sistodiastólico, sistodiastólico, sistodiastólico. Y en la ocultación de la fístula van a tener la ocultación del ductus. ¿Por qué? Porque van a tener un soplo sistodiastólico, sistodiastólico. ¿Bien? Bueno. En el foco mitral anatómico voy a tener la máxima ocultación del clic sistólico mitral del prolapso de válvula mitral. Del cuarto ruido diastólico de ventrículo izquierdo, cuando hay hipertrofia de ventrículo izquierdo o cuando el ventrículo izquierdo está muy rígido, por ejemplo, en un infarto agudo de miocardio. Que la rigidez es por isquemia, por problema de la relajación. Ahí también puedo escuchar el soplo TL diastólico del prolapso de válvula mitral. Perdón, telesistólico del prolapso de válvula mitral. ¿Y ahora quieren escuchar un soplo? Agarren el estetoscopio, pónganselo, tomen la membrana, pónganlo sobre la palma, cierren el estetoscopio sobre el dorso de la mano. No, una sola pasada, fuerte. Tiene que pasarlo fuerte. Esa es la sístole. ¿Quieren hacer un sistodiastólico? Para un lado y para el otro. ¿Qué tal? ¿Romina Vergara le sirvió algo? Bien. Quiero que esto lo hagan todas las veces que puedan, en todas las personas que encuentren,
y empiecen a decir cuál es el ruido que estoy escuchando, cuál es el de máxima intensidad, con qué lo escucho mejor. ¿Escucho algo que me ocupa el primer silencio? ¿Escucho algo que me ocupa el segundo silencio? ¿Qué es lo que me van a ocupar el primer silencio? El primer silencio me lo va a ocupar los clics sigmoideos, el soplo holosistólico, de la insuficiencia mitral, de la insuficiencia tricupídea, de la CIB y el soplo mesosistólico de el falot, el soplo de flujo de la pulmonar en la CIA, la estenosis aórtica y la estenosis pulmonar, que son todos fenómenos sistólicos. En la diástole, el tercer ruido cardíaco, derecho o izquierdo. El derecho en el foco tricupídeo, el izquierdo en el ápex. El cuarto ruido, derecho en el foco tricupídeo, izquierdo en el foco mitral anatómico, que es el cuarto espacio. Voy a también tener en la diástole el soplo de la insuficiencia aórtica, el soplo de la insuficiencia pulmonar y el soplo de la estenosis mitral. ¿Está claro? Eso es lo que ocupan. A veces tengo fenómenos que se superponen con el primero y el segundo y me ocupan la sístole y la diástole, y es probable que se trate de un frote. El frote es un ruido áspero que puede estar en la sístole, que puede estar en la diástole. Cuando está en la sístole, pasa sobre el primero o el segundo ruido. Los frotes tienen esa característica, que a su vez, los frotes, si yo lo acerco al corazón, se escucha más. Y si lo alejo, lo pongo en decúbito dorsal, dejo de escucharlo en forma transitoria. Eso no ocurre con los soplos. Los frotes mejoran su percepción si yo acerco el tórax al corazón o el corazón hacia el tórax. ¿Por qué? Porque permito mayor frote. ¿Entiendes? Bueno. ¿Alguna duda sobre auscultación? Sí, sí tengo. Sí tengo. Se los voy a mandar. Se lo vamos a pasar a todo esto y se los voy a mandar. Pero a ver, por favor, quiero que lo practiquen. Esto es muy importante. Doctora Romina Vergara, tu bebé, ¿en qué foco? El segundo ruido es de mayor intensidad. ¿En el foco aórtico o en el foco pulmonar? Fíjate. ¿Sabes cuándo lo va a poder hacer? Cuando esté dormido. Y después me contás. ¿Ok? Bueno, listo. Chicos, un gusto.